Os gymerwch eich amser i edrych wrth i chi grwydro strydoedd y ddinas 'ma, fe gewch chi'ch synnu gan rai o'r enwau Cymraeg sy'n dod i'r amlwg. Faint o drigolion Grangetown, er enghraifft, fyddai'n gyfarwydd â'r enw Trelluest? John Davies, yr hanesydd, diweddar hanesydd, a oedd yn byw yn Grangetown ddaru fathu Trelluest, a mae o'n dweud bod wedi bathu'r enw yn fwriadol, bod wedi cymryd y gair lluest, oedd yn cael ei ddefnyddio ar gyfer hen um, hafotau yng Ngheredigion, a wedi trawsblannu'r enw i greu Trelluest. Felly dyna ble mae Trelluest yn dod, mae'n greadigaeth ymwybodol iawn. Y Grange oedd yr hen enw ar y lle i Gymry Cymraeg y ddinas, Ac mae'r gwrthdaro rhwng yr hen a'r modern yn amlwg eto gyda'r Mynydd Bychan neu'r Waun ar gyfer ardal yr Heath. Ond beth sydd yn amlwg yw bod iaith wedi bod yn rhan bwysig o hanes y ddinas eriod. Mae'r enwe ar gyrion Caerdydd yn dyst i hynny. Oedd canol y dre yn hanesyddol yn, yn fychan iawn iawn. Dyn, dyn ni'n sôn o'r castell i lawr i waelod Heol y Santes Fair, Queen Street rŵan. Ardal fechan iawn ac o gwmpas hynny oedd y ffermwyr yn siarad Cymraeg ac oedden nhw'n siarad Cymraeg hyd at ddechrau'r ugeinfed ganrif, sicr i fyny'n Rhiwbeina. Os ewch chi ardaloedd sydd rŵan yn rhan o'r ddinas fel Llys Faen, mae yna siaradwyr Cymraeg yn ffermio yno i fewn i ganol yr ugeinfed ganrif, felly o fewn pellter cerdded y ganol ddinas, mi gewch chi Siaradwyr Cymraeg, ffermydd, enwau caeau, bob dim yn Gymraeg. A nid ond hynny, ond roedden nhw'n siarad Cymraeg unigryw. Tra bod trigolion yr Eglwys Newydd yn gyfarwydd iawn ag ardal Felindre, fi'n siwr bod ambell un yn cwestiynu'r sillafu 'ma, Felindra. Nid oherwydd y V ar y cychwyn, ond oherwydd yr A ar y diwedd, sy'n enghraifft berffeth o hen dafodiaeth traddodiadol yr ardal. Wel, mae tafodiaeth y De Ddwyrain, tafodiaeth Morgannwg a Gwent, yn cael ei galw y Wenhwyseg. Un o nodweddion y dafodiaeth honno oedd ei bod hi'n newid e ar ddiwedd gair yn a. Rwan ta, dyn ni'n gyfarwydd efo bobl o Wynedd yn wneud hyn, yn dweud pentra am pentre. Ond oedd yn digwydd yng Nghaerdydd hefyd. I Gymry Cymraeg y ddinas heddi, mae'r archifau a'r hanesion 'ma yn drysor o wybodaeth ac o addysg. So ddifyr iawn. Uh, y do dwi wedi dysgu rhywbeth. Dwi nawr yn gwybod bod fi'n byw yn Cimdda Llandaf, na ddim yn Victoria Park. Lot fawr am sort of, pa mor um, cymysg yw hanes y ddinas, a'r ffaith bod y ddwy iaith wedi bodoli gyda'i gilydd ers canrifoedd, a'r ardal dwi'n byw ynddo fe, Canton neu Treganna, y holl dadle ynglyn â'r hanes a'r hunaniaeth sy'n dod o'r enwau lleoedd. Mae'n nheulu fod yng Nghaerdydd ers um, dechrau'r uh, bedwaredd gan, ganrif ar bymtheg, wedyn doeddwn i rioed wedi clywed neb yn defnyddio y waen neu'r waen ddyfal. Uh, ond o'n i'n ymwybodol o Mynydd Bychan a hynny mlaen, ond mae ieithoedd yn cymysgu ac yn newid uh, dros y canrifoedd. De. Mae pobl wrth i boddau, dwi'n meddwl, yn, yn clywed yr hanes yma, oherwydd allwch chi fyw yn y ddinas a wedyn O edrych yn ôl, mae yna sawl haen o hanes yna, a wedyn mae'r mapiau sgennon ni fan hyn yn, yn wych. Allwch chi fynd ar-lein ac edrych ar fapiau degwm y 1840au, allwch chi edrych mewn hen bapurau newydd. Felly mae yna gymaint mae pobl yn gallu wneud o'u cartrefi rwan i ddarganfod eu hanes eu hunain yng Nghaerdydd ac yn, yng ngweddill Cymru hefyd.